tabok hai solewi sekang prothoma solewi tongmani rokbo ang sekango sia doi siang mani bo mobile rokbo yago tuyaba hai ni banganya doi bosilia haike no mtrok no bang doi sawi khnar bai malia inke ang tabo bu phone bu tuya na hai ni banganya mtrok no kisa onyai ingsa hakta pharoy sar member bai ani photo khlaiwi tabok je viral haya ongkhawi tongmani o viral haya ongkhawi tongmano joto no nogui bo tongbaibo inke oroni kok je haya suiwi pirjagui tongmani no huwi haini hai kaham khlaiwi suiwi joto ni thanio phunugani ongthong tabo Tripura hasteni kesam montri ex montri ingkha tabok bortomano MLA sar maver kumar Jamatia bai nini je Facebook o haike je viral ongui tongkha New Delhi o obnoti obo kubuidena bomahai nini futuro nungmani nongtam sanamusung ang sani musung manke hai omo je solewi tongmani pora na dala omo o photo ongkha dalar na o photo je viral ongui tongmani Facebook go do nini download khaijak do na nini soi photo do nong tiri sini so kaham kai sini bo ba ani photo mane apana borok omono screenshot na wi phan rokhana ang age mobile tei tongproni WhatsApp ni profile photo no mo nung hangangkai busuk jara porikha tai tabo pori de tongkho bomhai tam khai tong ang tabo poriya family khaijak ani srai bo tongo 15 bosor kaja busuk jara porikha nungkha lekha ro ang class 9 jar hangangkai nin busaka khorok usungkha khoroksa hangangkai nini kamini mungrok tei nini family rok bomhai asai sungrok koijona ba nini ma songro tongkho bomhai rota kami ke podram bari kila bo bisio kalayo bo panchayat ni bomongkhai sani musung ke hai amo je ani haya ang tongmani no joto no amo dalar nai joto no busiwi nathang bono sari nung sakbo mane ama hai kunu samungo koroi ang ani am hai bumang sakare ani boi bai walai mani bikoroi mungsa phano am hai halai mani salai mani ro bikoroi kan Gaurok kuno mungsasa political ba rajnoitik thongkholawo kebung mung ba eba nung bai kuno birodi ro tongi do amhai thaikana nung tam wanso ang rajniti ro gom ta hero bo mungsa birodi koroi mungsa na ang bohin ya am hai ro go aga je nini photo no Facebook no hoite viral khai je khai tongnai aro to sungnuko di je ke do hontomjon kaise koloi boni protiwo nung tam khaino musung bono tabo tamo action nana musung bom hai wansung nung DJ ke koloi nyakhe ani je am hai photo haya khaiwi tongmano boni khuktui ba no map sawi thong pura jo toni biskango ka khaiwi ro ya hinkhe ang bono kes khaini hin tong ani bumangkhe sajna Jamatia nini asai sung koijona 5 jona joto do kaijak pakya joto kaijak khoroksa kaiji ya tong ani bukhayang ta andara sungro hinkhe kaijak busangka khoroksa buri khe sungkanai bo class pori tongnin busaka class 9 no pore class 9 no ni buman ani zerai mungsa nok ni bu ongkhaya thabu thangmaya himbu hingmaya nawo no bo mal mata naiwi busa lekha phrangwi tong boni busala tongmani ba bono no pore boni nang ba busai bu koroi kaglaija ani sajna devi no koi omo haikhe ongnai himbu homaya ani omo takhok bukhok rok ganda gendi oro makhok parani thong no
mung sa homaya ngui tong tei honglai mani bekerei salai mani bekerei walai mani bekerei mung sa jaga botha thang maya bazar hujar bela mok maya ang si bazar hujar san thangwei bono hati haba khai jarai tong mung sa suk jaya kogla bu paya sawani brengya lekha pora brengya hai nosto khayoni musuk mani no haya khayoni musuk mani bangwei si bo mung haya ro hawani musuk mani bangwei si omo hai khaiwi tong bai wi ang song omo tro bibak dalar mang si Dabini bupa anike ang tabu sukjora bobani tango je pro bo ayangni kaglai bulai ke phai bo angbaini tango tei alka bari o thangya angbaini bo tango hani ba ang boni bangi ang siu bai handi ang boni bupa ngoi bobai morogoi bono naikani khayei bobe ang kabang ma tango inge bono boni thangmani himeni ang bepak saimana aba se tinibo hotat khainai ama ke kok hamia ro phai sok phaimani bai sebabo khaika sebabo khaya abo ang sia topono ama hai nang belai ke saja yang thanga bai ke ang tang sinai bokrok si narik ma yang thang tani ke bahai ke barona sabu khai ang gobai ke samaya topono je borok khainai rok ama hai ta kai theng haini ang sawo enge borok go haina na nai borok kaham ke tonglai pisnai he kok phirok theng o kok rok no borok sna mani rok no tini chini man ganang chini borom ganang chini mantri lebar kumar baisi ama ha ke tini o picture thamsa khlai rok mani rok abo angle eng jau hani bangai ang khainai borok rok no bo koyu ama hai ta khai theng chini next generation sing tonglai nai langma lama sing nai tu kaham ke tong nang nai hani bangai ang koi nai niro rosai na di kahama ke khai ro di agini hai ken khai ro di niro khai ma yang ya khai mana thik ase ang sai mana hapana omo hai ta khai theng abo sang tini nayu Ini serahnya bahai tong man oh tong lo kai pompi. angke garden hisabe ang nau no kaham ken tong mana nobo lamang manok ya thangman nok ya himan nok ya engke hakene tonglai jabu tabu sukjara babai besajak bai norok sanjana Jamatia ni parani ngei mane bono boma hai nuk mane bo kuno am hai roko tide gedal nani am hai ro dong boma hai Ehe bo bote hero ke seta jini modri kesa jini sar lebar kuma bono sis bo siningra yang ke bo bai tama ke connection mana. Ike bo nowo si besabote pirung he mal matari matong. kan ngom no kuno puito klai mi yang Ehe puito khai mi ya. Ge uda DJ ke kolo hemane bono kaisa kisa bo taman bangai ke dakha bono sasti rong thang he khata. nin mung khata mong kan Ani bumi kena onjan kumar Jamatia. nini parani je sanjana Jamatia oma hai khlai je allegation khlai je khaijek tongmano tui nang tama sanamu songbo kuno gadal maro do tongna ba hai বলে সম্ভবতা আং বন নগান দাও তং তং তাবু জরাতে 3 ইয়ার্স গাইতো হা বন নগনি অং খামানি সিনয়া খ বাজার পর্যন্ত তো থাইয়া খ বত নকায়া খ বুমা ফা গার্জেন সে সমস হাতি হনাই হই বুমা ফানস কা চারি তং তাক পর্যন্ত আং নুক দমানতা এনকে বহাইরো গলে থাঙै মাইবো তাহমালে ব বাজারও সে থাইয়া কে ব বাহাকে দিলিও থাঙै মেম্বার কুমার সার মেম্বার কুমার বাইবো তাকে অর জাঙ্গো বনি কোনো gedalgi me ata tama male bo as tsi bun go mos kare sahos kare mane mo khang pa ya man ta bo hai go thang tong ase ang sa si boni photo no no viral lo khaija ke no comment ro no ro ha se no go okni haya kun an reaction phai ata hai ro nglang ba bo hai ro ta thong sa ya hai hum wa so ma je viral khanya nyola nang tamo sanamu song tamo husiar mane tam sanamu song bono ke hongo botmani bange hai ing khala bono angke kisa boni personal boni amoro de tong birudi de tong bona polisia hai pa bono dadi ne bo boni je viral tabo sajna devi ne photo viral khaimano remove khairo di asngan koima nin bongla tamo ojin Jamatia
nungka bo parani Ang ke podrang bari ko tabok bon parani tong.